Tereya. Na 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 na. Hey hey divengezandi bekudli donga ndayazi ayabaleka amagwala ndiwathembile divengezandi bekudli donga ndayazi ayabaleka amagwala ndiwathembile sanubathemba bathetha kamnandi kodwa banishiya nedwa banixabanise net sanubathemba ndiyanqanda abathetha kamnandi bazanthembisa zonke bangezineyendile ndivengezandi ekudlidonga bayabaleka kasengxakini khumbula xa bekudinga baza kuwe sebecwecwa ebusuku kodwa bakuthembisa izulu nomhlaba kodwa bayazidinga abazi-straight bayakushayashaya ndiyayikhumbula nakutshonyane batye bengaye ngengoma kule game siyayicime sasibani sanubathemba ndele abathetha kamnandi kona bazanishiya nedwa nibe nomfandedwa balumkeleni bangane abahleka nani ngoba xa ningekho bayanihleba phambi kwenu bahleka nani sanubathemba tutu abathandi zinto bazanizimela kodwa kusemnandi macala ndivengezandi bekudlidonga ndayazi bayabaleka amagwala ndiwathembile sanubathemba tutu xa bathetha kamnandi bathembise ngezulu nomhlaba kodwa basalidinga nabo ndivengezandi bekudlidonga ngoba bekunzima kum nakuye samicebe bephuma ngambe ndivengezandi siyangena asiphume siyahlala la siyabacinga bangekho besinabahlobo ekuqaleni besiphusha bekumnandi siyabakhumbula kakhulu emnyango singenile sibacenga sinqonqoza ngathi siyabadinga sibasizela sifuna ubafaka ebushushwini asifuna uhamba nedwa ndivengezandi ekudlidonga ndayazi bayabaleka. Tim Nogazi, Skanda Lengoma, that's the original story about us. Le nto kuthiwa libali lam, that's where it comes out. We cannot talk straight to you, but quoting is the best way because but nithi sizi-hate. But this is it. Thank you, guys. Oh, ta-la-la-la-la. Divengezandi. Kudlidonga ndede bayabaleka hey bayabaleka ne divengezandi mashumi njojobe masimini Navigate seyirhoboza ehlathini jwaba ujeke wethandela bayabaleka amagwala ndiwathembile ubhungiwe sivumelene sheke wedwa nenyaniso ozaba nezothu kuba akuyazi amagwala ndolile Sanobatemba,
Ivengezanti bekudla itonga ndayazi ayabaleka amagwala ndiyawazi kanjala ndithi ku bazobani bayingozi laba nizandiphikisa ngoba lwimi lwabo luswini lashelela thembisa mlinda phesiporweni sosusuka itreyini isiza lungela bhasopa pleke mndaqanda sanubathemba abathetha kamnandi bazakuthembisa izolo nomhla kodwa nabo bayalithemba bathi ntomntom yenza njenje nike chance yena bakwazi tu sangena emlilweni saphuma nengoma ngazuphethe la beat bamshaya abanye sange balona awucabashe baphethi laridalilanga wedalalalilala improvisa bo funa bayazi inyaniso ivengezandi isepota post kusitwa Dr. Chocolate Jingo Chocolate and that's gonna see this gonna say la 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 na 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 there's a time that sounds and this livale I'm gonna say Titi Fugile you Chocolate Tanda Yaikana Nanguya Kalen Sky any chance babesich since that telling away to Sisa ifuneka nje ke sizofiltela ingoma yakho otherwise mina uvengeza wena kanzi ezokhumbuza abantu nguwoza lo mculo you give birth to the music in a manner that attracted me from airport opposed to here so eza stories nje seza abantu bangakwazi uziva but ngoku bazaziva ngoku ndicho ngisephezulu ndiza craft izinto ngizawuthatha ipicture yakho le uhleli ngayo ekhini ndisebenzisa iVN dikhathe ezinye kuveze le ndawo ndizafuneka ndizifotile izandla jonga ke ngoku nawe ngoku kanzi ke ndifuna ke ngoku into uyiqale eqaleni ndizawuhamisha ndiyeke but wena into endizoyenza ngizofota just your hands oh bedara ndivengezandi ikudla itonga amagwala ayabaleka amagwala ndiwathembile ndivengezandi zabamba isigqiba inyaniso ndisayinkamvule kanti abanye abakuseko sanubathemba hey bazakubhida uzawusala wedwa sukube nomvandedwa ndivengezandi bekudlita babebaleka abanye benu amagwala ndiwathembile sanubathemba abathetha kamnandi bazanishiya nedwa nibe nomvandedwa ndena sanubathemba tutu abathembisa bengenzi bazanishiya nedwa nibe nomvandedwa xa ndihambayo ndiyabaxelela khanelwa ngutshonyana nendoda ikofi ingoma zam ndizibone nam ndingena sike sakhanda enye ingoma ndangena ndatsho mandifuna ndizawulala besithe sigayeni itshanse bathethile qala nawuya hey besithi kwayito ndiyakuncane ndibuyile Black Gang ebethe sigayeni itshanse ndithe ndizahamba ndandiyotheze ebhuda post kwatsho kwatsho ndiyakuthanda mfethu ndothuka ndasibona ndisabela yaba ngathi ndimlo kwayidondeza ndafika eMountain ndamkhangela uGanzi bamfihlile abaninzi ndamkhangela ndamfumana ndivengeza ndizengoma kudla itonga amagwala ndabe ndisiyanela
kuthiwe esigayeni chance ndayibamba ndayikhalafula sahamba soyoqabela nasemakhanda sidlala namanye amadoda bhanyabhanya ungabhideka sesikhulu sizisikolo yemani sizingconco sesihlala phezulu siphansi siyayidinga ichansi sesisoda njenge-soft life enenye ziyipushile nabangani sibekhona play game bafundiswe yile ndoda nayazi Dokotela Flu angangqina emani 6 naye uyayazi nini ukhwalo uyamazi mbana nalamathita khulayo akhala ngayo osimako naye ndizambala emadoda bafunde kuyi-legend yasawashibile ibe-improvisation with my guy uBra Kruger yena una-71 uvelele kwi-dispatch. Now here the legend na oh na dim no chanyane sesikhandi ngama nasekuseni emindida siphumule ebusuku into enye emadoda ke weekend asilali xa sivuka ngecawe siyayazi haleluya mapandle siyamdinga umoya ongcwele uyosinikela amandla kwenza sangena inyanga ibivaliwe kodwa sangena sayikhanda le ngoma sizayipusha nangoku Nkosi Katsi.